M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero lachiwiri pa 20 Meyi 2025 pamene Ambuye Yesu akufuna atilimbikitse ndi mawu ake, akufuna atilimbikitse mavuto masautso osiyanasiyana amene timakumana nawo chifukwa cha utumiki wathu. Akufuna atilimbikitsenso kudzeranso mawu amene lero tikuwerenga, amene akutitsimikizira kunena kuti pamene ife titsatira malamulo a Mulungu, Mulungu yemweyo amapitiriza kutionetsera chikondi moyo mwathu. Mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Ntchito za Atumwi. Ntchito za Atumwi mutu 14 kuyambira ndime ya 19 kulekezera ndime ya 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Alolensia Mzamu kuchokera ku St. Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Yohane. Yohane mutu 14 kuyambira ndime ya 27 kulekezera ndime ya 31a. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu a buku la Ntchito za Atumwi. Koma kudabwera Ayuda ena ochokera ku Antiokeya ndi ku Ikoniyo nakopa anthu aja. Tsono anthuwo adamponya Pauloyo miyala, kenaka nkumuguzira kunja kwa mzinda, chifukwa ankayesa kuti wafa. Koma ophunzira ena atasonkhana nkumuzungulira, iye adauka, nalowanso mu mzindamo. Mawa mwake iye ndi Barnabasi anapita ku Deribe. Paulo ndi Barnabasi atalalika uthenga wabwino ku Deribe kuja ndi kukopa okhulupirira ambiri, adabwerera ku Listara, ku Ikoniyo ndi ku Antiokeya dera la Pisidia. Adawalimbitsa mtima ophunzira aja nawawuzitsa kuti asataye chikhulupiriro chawo. Adawawuza kuti tilowe mu ufumu wa Mulungu tiyenera kupirira masautso ambiri. Pa mpingo uliwonse adakakhazika akulu a mpingo, ndipo pakupemphera ndi kusala zakudya adawapereka kwa Ambuye amene anali atamukhulupirira tsopano. Pambuyo pake adabzola Pisidia nakafika ku Pamfiliya, ndipo atalalika mawu a Mulungu ku Perga adapita ku Ataliya. Kumeneko adalowa mchombo kupita ku Antiokeya kuja, kumene adakaperekedwa kwa Mulungu kuti awadalitse pa ntchito imene tsopano anali atayitsiriza. Pamene adafika kumeneko adasonkhanitsa mpingo wonse nawufotokozera zonse zimene Mulungu adachita mwa iwo, ndiponso mmene iye adatsekulira anthu a mitundu ina njira kuti akhulupirire. Tsono adakhala kumeneko ndi ophunzira aja nthawi yayitali. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu uthenga wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Ndikukusirani mtendere
ndikupatsani mtendere wanga. Sindikukupatsani mtenderewo monga mmene dziko lino lapansi limapatsira ayi. Mtima wanu usavutike kapena kuda nkhawa. Mwandimva ndikukuwuzani kuti ndikupita, koma ndidzabweranso kwa inu. Mukadandikonda bwezi mutakondwera kuti ndikupita kwa Atate, chifukwa Atate ngoposa ine. Ndakuwuzirani zimenezi tsopano zisanachitike, kuti zikadzachitika mudzakhulupirire. Sindilankhula nanunso zambiri tsopano ayi, pakuti Satana, mfumu ya anthu ochimwa a dziko lapansi, ali kudza. Iyeyo alibe mphamvu pa ine, koma anthu onse ayenera kudziwa kuti ndimakonda Atate, chifukwa chake ndikuchita monga Atate andilamulira. Tiyeni tidzipita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu athu oyamba amene akuchokera mu buku la ntchito za atumwi, mutu 14 kuyambira ndime ya 19 kulekezera ndime ya 28. Tikuonamo Paulo amene akutumikira ku Antiokeya. Koma pamene Paulo anali kutumikira ku Antiokeya, tikuona kunena kuti mutumiki wake akukumana ndi mavuto. Ndipo mavuto akuyamba pamene Paulo akutumikira ku Antiokeya, pamene Paulo akutumikira ku dera limeneli. Kenaka kunena kuti kukubweranso Ayuda ena. Ndipo Ayuda amenewa atabwera, tikumva kunena kuti nawonso Ayuda amenewa amene afika akulalikira uthenga osemphana ndi umene Paulo oyera anali kulalika. Ndipo akunena kuti pamapeto pake anthu aja tsopano amene Paulo oyera anali kuwalalikira amba kumuda ano Paulo. Ndipo atayamba kutenga miyala nkumamugenda Paulo, atamugenda kenaka akuti amuguzira kunja kwa mzinda. Ndi cholinga chonena kuti asagwirenso ntchito imene amagwira yolalika uthenga wabwino kumeneko. Mawu amene oyambawa akutipatsa phunziro lakuya mmoyo wathu wa Chikhristu, kuti pamene ife tikulalika mawu a Mulungu, pamene atumiki a Mulungu akulalika mawu a Mulungu, pamene inu mukulalika mawu a Mulungu, sinde kuti Satana nayenso amakhala kunena kuti nayenso sakugwiranso ntchito yake ayi. Ife tikamalalika mawu a Mulungu, nayenso Satananso amakhala kuti akulalikanso uthenganso wa Satana, uthenga wakenso. Ndi chifukwa chake pamene Paulo oyera akulalika mawu a Mulungu, tikumvanso kunena kuti akubwera Ayuda amene akudzadzalanso uthenga wawonso pakati pa Ayuda omwewo. Ndi chifukwa chake pamene ife tikulalika uthenga wa Mulungu, nthawi zonse tisamatope. Chifukwa uthenga umene ife tikulalika, Satananso nayenso akudutsanso momwemonso nkumabweretsanso uthenga wakenso. Pope Boniface oyambirira akunena kuti ali wansembe amakonda kupita ku dera lina nkumakalalikira uthenga wa Mulungu. Ndi akuti akamakalalikira uthenga wa Mulungu, nthawi zonse kumakhala kamwana kakang'ono kamene kamakonda kukweza mkono, koma kanali kakang'ono kwambiri kamenenso kamaoneka kunena kuti sikamabwereranso kuti kanali ndi chidwi chonena kuti kadzapemphere ayi. Ndi amangokatsiya osakaloza kuti kafusefunso. Kenaka ulendo wina anaona kuti no, mwana uyu wakhala kukweza mkono wake maulendo ambirimbiri, sindinamulozeko iyayi. Bwanji lokha ndimulozeko ndimve kunena kuti kodi chimene amafuna anene ndi chani. Ndi akunena kuti adamuloza mwana uja adadzuka nkunena kuti poyambirira ine ndakhala ndikudabwa kuti nthawi zambiri mmakonda kubwera kuno kumadzalalikira mawu a Mulungu. Chimene chimakupangitsani kunena kuti tsiku lisathe mubwere kuno mudzalalikira mawu a Mulungu ndi chani. Ndi akunena kuti Pope Boniface uja ali wansembe adayankha kunena kuti ndimabwera kuno kawirikawiri kumadzalalikira mawu a Mulungu chifukwa
makasitomala omwewo amene ali makasitomala a mulungu ni makasitomalanso a satana. Ndiye ine ndimati ndikalalika mawu a mulungu nkuchokapo ndimadziwa kuna kuti satananso nayenso abweranso nkudzalalikiranso uthenga wakenso. Ndiye ndimafuna nthawi zonse kunena kuti iwo amene ali ake a mulungu apitirirebe kukhalabe ake a Khristu. Kuti pamene satana wabwera ndikudzala uthenga umene ulolakwika, ifenso ngatinso atumiki tilimbikire kumabwerabe ndikudzalabe uthenga umene uli uthenga wa mulungu. We should always work hard. Tilimbikire nthawi zonse chifukwa makasitomala omwewo amene ali makasitomala a mulungu, makasitomala omwewo ndi makasitomalanso a satana. Kenaka mawu athu oyambawa akutipatsa phunziro linanso lakuya. Tikuona kunena kuti Paulo amugenda, Paulo atamugenda amukokera kunja kwa mzinda, ndipo atamukokera kunja kwa mzinda tikumva kunena kuti Paulo oyera akulalikirano tsopano ku Derbe. Atalalikira Paulo oyera ku Derbe akupanganso chiganizo kunena kuti tsopano ndibwerere ku Antiokeya ndikapitirize kulalika mawu a mulungu. Kumene akubwererako ndi komwe kuja kumene amugenda, kumene akubwererako ndi komwe kuja kumene anamuguguza kumutayira kunja kwa msewu, kunja kwa mzinda akubwererako. But this time around Paulo oyera akupitako ndi Barnabas. Akupitako ndi Barnabas chifukwa akudziwa kunena kuti ineyo pa ulendo wanga obwereranso ku Antiokeya ndikufunika Barnabas. Ineyo pa ulendo wanga obwereranso ku Antiokeya kumene ndakumana ndi mavuto ndikufunika munthu amene tikalimbitsane. Lero Antiokeya wathu ndiye ni mabanja athu. Lero Antiokeya wathu ndiye ni mabizinesi athu. Lero Antiokeya wathu ndiye ni moyo wathu wa tsiku ndi tsiku umene umafunika maBarnabasi alero. MaBarnabasi alero ndiye ndi anthu amene ife tikukumana ndi mavuto m'mabanja, koma tikufunika munthu onena kuti tibwerere nayebe kubanja kuja akatilimbitse, atipatse chilimbikitso pa utumiki wathu wa moyo wathu wa banja. ABarnabasi athu alero ndiye ndi anthu amene ngakhale tili mu nsembe koma nkumakumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana, iwo atiyenda nawo pa ulendo wathu wa mu nsembe nkumatilimbikitsa kuti musataye mtima. ABarnabasi athu alero ndiye ndi anthu amene ife tiziyenda nawo mabizinesi athu osiyanasiyana nkumatilimbitsa kunena kuti ngakhale mwaduka lero komabe takayesereni mawa mwina zikayenda. But the greatest challenge is that even the Barnabas of today are also problems in themselves. Akuti vuto la lero ndonena kuti ABarnabasi alero nawonso ndi vutonso palokhaso. ABarnabasi alero amene umayenda nawo malo moti adzikulimbitsa ndi amene samakutayitsanso mtimaso. ABarnabasi alero malo monena kuti akuthandize kunena kuti ukule mutumiki ndi amene samakupangitsa kunena kuti ubwerere mutumiki. Paulotu akutenga Barnabasi kubwerera ku Antiokeya. Bwanji inu ngati Mkhristu, bwanji ine ngati wansembe, wina wake azitha kupanga chiganizo kunena kuti banja langa sili kuyenda koma Barnabasi wanga akhala uyu amene ndingathe kuyenda naye nkubwerera naye ku banja, ndipo ku banja kuja I will be successful chifukwa cha malangizo ndi chilimbikitso cha mzangayo. Bwanji ine ngati wansembe wina azitha kukhala pasi kunena kuti my priesthood is not making sense koma Barnabasi wanga akhala Father John amene ndizitha kuyenda nawo nkumandilimbikitsa mu nsembe wanga. Ngati muli Barnabasi amene mukubwezereza anthu mbuyo, mwakhalatu gawo la anthu aku Antiokeya amene anamugendanso Paulo. Ngati muli Barnabasi amene munthu nkumakudalirani koma osapezamo chithandizo mwa inu, mwakhalanso gawo la anthu aku Antiokeya. Akuti vuto la lero ndilonena kuti kakhalenso maBarnabasiwo ndi vuto palokha. Mu chaka cha 2004 ndili standard 8 a president anthawi imeneyo Dr. Bagiri Muluzi anatitana kunena kuti tipite tikacheze ku nyumba ya chifumu ngati ana ndi aphunzitsi ophunzira pa skulu ya State House. Ndiye tinapita kumene kuja tacheza nawo, anatipatsa zakumwa zakudya tadya kuti tizibwerera. Anatenga ndalama nthawi imeneyo 2004 ili ndalama yambiri, anatenga 200,000 nkutipatsa ife ana sukulu.
kuti mwayiona ndalama iyi mukagulire zonse zimene inu mukusoweka ngati anasukulu. Tengani mukagawane. Anatenganso ndalama inaso 200,000 nkuwapatsa aziphunzitsi kuti nanunso aziphunzitsi muli ndi zina zimene mmasowekera moyo mwanu wa tsiku ndi tsiku. 200,000 imene mutenge mukagawane. Anatenganso ndalama ina 500,000 nkunena kuti ahedi ndalama iyi tatengani ndalama imene mukagulire natsopano zinthu zosowekera pa sukulu pono tsopano. Wina aliyense adachokera kumeneko ali wokondwera. Ife ana sukulu adachokera tili wokondwera. Aphunzitsi adachokera ali wokondwera. Administration idachoka ili yokondwera. Tidabwerera mmakwathu Monday anthu titiyambe kugawana ndalama. Ine ndalama imene ndidalandirako yayikulu inali 50 kwacha. Out of ana 200 inali 50 kwacha. Ndenamba kudandaula kunena kuti ine andipatsa ndalama yochepa ndi anthu amandizoti bola nditu iwe walandira. Ife sitilandire ndi komwe. Ndidapanga chiganizo kuna kuti no. Tatiyeni tipite tikawuze aphunzitsi, tikawuze ahedi, mwina alowererepo atithandize. Tidapitadi kumene kuja. Tinakagogoda ku staff room. Aphunzitsi amodzi adatuluka nkutifunsa kuti mukufuna chani? Tati tikufuna ahedi. Tikufuna atithandize chifukwa ndalama ija adatipatsa ija kunyumba yachifumu. Sidayende muno bwino. Ina sadalandire, inalandira ku 50 kwacha, taberana, tapondana. Aphunzitsi chanatuza kuna kuti nafenso tu tatsekerana mu staff room mumu, chifukwa nafenso ndalama ijaso imene anatipatsa, taberanaso tapondanaso nafenso. Ife timapita kuti tikapeze Barnabas mwa aphunzitsi. Koma sitidampeze moto Barnabas. Tidakapeza kunena kuti iye amene timayembekeza kunena kuti ndi Barnabas aliso mmavuto akeso. Ndiyetu a Barnabas alero. Ngati mabanja akuvuta, nchifukwa chonena kuti anthu amene angathe kuwalimbitsa mabanja awo akusowa. Ngati mautumikilero akuvuta, ndi chifukwa chonena kuti anthu amene angathe kuwalimbikitsa atumikiwo ndi amene akusowa. Kwa Antiokeya atu kukufunika mawu a Mulungu. Koma kuti atumiki a Mulungu abwerere ku Antiokeya akufunika Barnabas. Ku Antiokeya atu amene ni mabanja athu kufunika Chikhristu. Koma kuti Chikhristu chikhazikike kufunika Barnabas oti akalimbitse anzawo pa ulendo wa mautumiki osiyanasiyana. Kenaka mawu oyamba alero akutiphunzitsanso kunena kuti ngakhale tili m'mavuto ife tili ndi china chake chimene tingathe kupereka kwa anzathu. Pamene Paulo ndi Barnabas anabwerera ku Antiokeya akuwalimbikitsa anthu a ku Antiokeya kuti musataye mtima. Chikhristu chimafunika kupirira, tikapirira pamene tidzapambane kulowa mu ufumu wakumwamba. Zimenezo ndi zimene Paulo oyera akunena. Koma in reality kodi amene akulimbitsidwa ndi ndani? Tingathe kuona kuna kuti mwina pa chilungamo amene kuti alimbitsidwe anali Paulo oyera, chifukwa ndi komweko kumene anamenyedwa, chifukwa ndi komweko kumene anagendedwa, chifukwa ndi komweko kumene anamuguzira kunja kwa mzinda. Mu mavuto anuwotu muli ndi china chake chimene nanunso mungathe kupereka kwa ena. Tateni tipemphere, Ambuye tandipatseni mtima olinganako ndi Paulo. Oti ngakhale nanenso ndili m'mavuto osiyanasiyana, koma ndizizindikira kuti nanenso ndingathe kuperekanso china chake kwa ena. Amen.